Міжнародна вистава «Бізнес у регіонах» і «Бізнес-дні», які проводяться у її рамках, по сутності завершають цикл міжнародних мероприємств, які сьогодні пройшли в Гомельській області. Економічний форум, Конгрес свободних економічних зон Повночної і Усходньої Європи, Білорусько-Польський форум, контактно-коопераційна біржа з представниками Китаю. І ось тепер нові зустрічі і нові перспективи співпрацівництва. Директор компанії «Мір Італії» Амір Хаджі Касанович каже, що на білоруському ринку вже 5 років, але після Міланського форуму «Експо 2015» ділові зв'язки активізувалися. Причини відомі. У Білорусі вельми професійні спеціалісти. Ваші експерти, ваші технології, ваші інженери – це серйозно, образування дуже високе. Значить, потенціал великий. Найголовніше зараз – використовуватися такими іменно собраннями або виставками, щоб вони чаще посещали, приглашали, щоб ми друг з другом общалися. Бізнес-дні у рамках вистави «Кірмашу» організатори вирішили провести упершиню. Серед учасників шмат партнерів, з якими вже існують ділові зв'язки, але сьогодні розмова головним чином об нових накірунках співпрацівництва. Россия, Германия, Китай, Хорватия, Вьетнам, Бразилия – участниками бизнес-дня в Гомеле стали представники 11 стран света. Причем темы для меркования выбирались с учетом их актуальности для Гомельской области. Системы транспортно-логистичных коммуникаций, новые технологии в агропромысловом комплексе, инновации в промысловом и громадянском будовнице. Владельник компании «Шоу Глаз» из Германии Юнтер Вайдеман робить справоздачу об применении шкла в сучасном будовнице. Каже, что это не только пригоже, но и экономично выгодно. У стекла есть замечательные возможности его переработать и сделать его более высококачественным продуктом с более высокой добавленной стоимостью. То, что мы сейчас видим, в Беларуси достаточно небольшие стекла в оконных проемах с небольшой площадью. Дело в том, что применяя энергоэффективные стеклопакеты, можно добиться значительного энергосбережения. Представники Российской ассоциации армии и бизнес у Беларуси в першиню. Серед сфер интересов – туризм и оказание допомоги былым военнослужащим. Подчас визиту в Московскую область делегации Белорусской гандлёво-промысловой палаты и шла размова о махчимости применения российского опыта у нашей краине. Теперь надошел час обмерковать шахи сопрацовництва больше докладно. Наш опыт, наверное, можно было бы тиражировать и в Беларуси, потому что такая комплексная задача – одновременно создание рабочих мест, одновременно подъем малого и среднего бизнеса, одновременно применение разных научных разработок в этом плане. Непосредственно выстава «Бизнес у регионах» протягнется до 24 кастричника. У планах удельников «Бизнес Дён» наведывание предприемцев свободной экономичной зоны Гумель-Ратон и некоторых объектов Буда-Кошалевского района. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».